Nyob qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Zoo siab hnub no nej sawv daws tseem rov qab los koom nrog kuv mloog zaj no dua thiab. Yog li no hnub no los kuv kuj npaj tau zaj no uas yog tham txog phim nyuj vais tom yawg Nchaiv Huaj nyob rau sab teb chaws Pham Lis roob Kaus Ntxhw ntawd. Zaj no los kuj yog muab tuaj ntawm tus yawm txiv Npuag Yaj nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd tuaj thiab. Raws li tus yawm txiv Npuag Yaj no tham mas hais tias nyob rau sab teb chaws Pham Lis thiab roob Kaus Ntxhw no mas, lub sij hawm ntawd yog xyoo 1982 83 ntawd no na. Mas lub caij nyoog ntawd lawv cov Hmoob uas lawv nyob lawv tuaj mus ua teb tuaj mus raug tus phim nyuj vais no nyob rau sab teb chaws Pham Lis Kaus Ntxhw no mas yog lawv nyob rau lub zos Pham Thiv uas nyob rau sab Ub Doos Xais ntawd. Mas lub tsam thawj thaum ntawd cov Hmoob uas lawv nyob rau sab Pham Thiv no mas feem ntau lawv khiav liaj khiav teb mas lawv tuaj puag nram lub roob Pham Lis nram no. Ces lub roob Pham Lis thiab lub roob Kaus Ntxhw no mas nyob sib ti kiag xwb na, nyob sib npuab sib tauj kiag xwb. Ces cov Hmoob mas lawv yeej paub hais tias ntawm lub roob Kaus Ntxhw no mas yeej muaj tus phim nyuj vais no na, ces lawv yeej tsis muaj leej twg yuav lam hais tias yuav tuaj mus yos lossis yog yuav tuaj mus nphav lub roob Kaus Ntxhw no yooj yim. Yuav yog hais tias muaj hauj lwm tej cas pees lossis yog hais tias tuaj mus muab tshuaj tej ntawd xwb mas lawv thiaj li tuaj mus xwb, ho yog tsis li ntawd ces lawv yeej tuaj txog rau nram lub sam mos txhom uas ntawm tus roob Pham Lis ntawd xwb ces lawv yeej rov qab li. Hmoob ua teb nplej los lawv yeej ua txog ntawm lub roob lub uas hav sam mos txhom ntawd xwb ces lawv yeej rov qab li na. Ces qhov uas lawv ua lub sam mos txhom rau ntawm kem ntawm lub roob Pham Lis thiab lub roob Kaus Ntxhw no ces twb yog lawv ua lub roob, lawv ua lub hav sam mos txhom no los qhia rau sawv daws hais tias dhau ntawm lub hav sam mos txhom no rov qab rau sab nrad ces kom sawv daws txhob mus lawm. Ces yog yuav yos yuav ua dab tsi los rov qab rau sab pem Pham Lis no los mus rau tom zos Pham Thiv lawm xwb. Ces lawv thiaj ua lub sam mos txhom ntawd los qhia rau sawv daws li ntawd no na. Ces lub caij nyoog ntawd sab teb chaws roob Kaus Ntxhw no mas sab teb chaws no mas txias txias tas zog yeej tsis muaj neeg mus ces yeej tsis lam zoo li sab nram Pham Lis no es koj tuaj mus, tsis hais koj tuaj mus ua teb lossis koj tuaj mus yos hav zoov es koj yuav lam pom ib lub tsev los yog ib lub cub tawg tshiab khi qhov twg, los yog koj yuav lam pom hniav riam hniav txuas txiav tej xyoob tej ntoo hais tias yog muaj neeg tuaj li thiab no na. Tsawg tsawg zaus xwb mas koj thiaj pom xwb, feem ntau mas yeej tsis pom kiag los yog li ntag. Ces lub xyoo ntawd mas hais li ntawd tab tom tav ntua lub caij ntuj nag uas cov nplej tab tom duav twb qaib zom zaws, tab tom yuav npaj ua plab nab ntawd. Ces lub caij ntawd ces npua teb noj noj txoob nram Hmoob cov teb uas nram tw Pham Lis nram hav sam mos txhom nrad ces thiaj li muaj peb tug, ob tug laus ib tug hluas no lawv thiaj li tuaj mus caum npua teb rau nram Hmoob cov teb nram tw uas Pham Lis nram no. Ces lawv tuaj txog rau nram no ces yeej hais tias yog tau npua no ces lawv yeej yuav los pw qha rau ntawm Hmoob cov teb, los a xais Hmoob cov tsev teb ntawd rau qhov lub caij ntawd mas muaj muaj nag na. Ces yog tau npua ces yeej yuav los nkaum Hmoob cov tsev teb ntawd yeej los qha hauv Hmoob cov tsev teb hauv, ho yog tsis tau los yeej yuav los pw hauv Hmoob cov tsev teb hauv ces lawv yeej tuaj txo nra rau ntawm Hmoob cov tsev teb ntawd ces caum npua teb ces tsuas yog mus tsa nram kwj ha ntawm kiag uas yuav luag txuas rau hauv hav sam mos txhom ntawd xwb ces caum rov qab los rau sab Pham Lis sab tim no xwb. Mas yog cov uas lawv siab tsis tawv mas yog hais tias caum npua es yog npua khiav rov qab rau sab tim roob Kaus Ntxhw lawm ces cia li lawm xwb tsis caum li na. Tiam sis yog cov siab tawv no ces lawv yeej caum thiab. Ces lawv pab no lawv tuaj mus ces lawv txawm tuaj mus txo nra rau ntawm Hmoob cov tsev teb ntawd ces thiaj ntaus aub mus caum tsa npua hauv kwj ha hauv. Ces aub mus tsa tau cov npua ntawd ces sawv daws caum raws aub qab ces ua cas dhau plaws lub hav sam mos txhom ntawd pem toj zog xwb ces cov npua cia li lem tag nrho rau tim Kaus Ntxhw lawm. Ces cov npua cia li lem tag nrho rau tid lawm ces lawv peb leeg no lawv thiaj li sib tham tias ua li cas yuav ua cas tsam no cov npua lawm rau tim Kaus Ntxhw tid tag lawm ua li puas mus caum lawm. Ces tus laus zog ntawm lawv peb leeg ntawd thiaj li hais tias tsis ntshai, tsam no los tseem ntxov thiab peb twb peb leeg lawm. Ces ua li no, lawv qab mus ntag. Sab tim uas Kaus Ntxhw tid mas nws pob zeb pob tsuas phem phem ces tej zaum tus npua no mus yeej mus tsis tau deb yeej yuav rov qab los, tsis los los yeej yuav mus ti aub tsis deb ntawd ces lawv qab mus tso peb txhob nce rau saum ncov xwb, peb txhob nce rau saum caj qua roob saud xwb no los. Ces tus laus zog ntawd txawm hais li ntawd ces lawv thiaj li txawm caum mus. Ces lawv caum kiag pab aub caum cov npua no tuaj mus ces pab npua no mas yeej coob na, yog ib pab npua npog muaj txog li peb plaub tug maum phas, cov taw loj kav cov maum phas ntawd thiab coj ib zaj me nyuam thiab ces yeej sib tog nrog cov aub ntawd ces yeej nce ntawm raws tus kwj ha ntawm uas kaus ntxhw ntawd nce tuaj mus rau pem caj qaum roob uas yuav lawm saum pub thawj tua ntxhw lawm. Ces sab pem no mas pob zeb pob tsuas phem phem lawm na, feem ntau ces yeej yog caum sai xwb thiaj tuaj txog sab teb chaws no xwb. Ho yog npua teb xwb ces yeej hais tias txawm nws khiav los nws yeej khiav mus tsis tau deb lawm no los mas. Ces cov aub yeej tseem caum cov npua no txog pem no ces muaj ob lub kwj ha lawm, sib ncaim ob lub, tus kwj ha pem no ncaim ua ob tug lawm. Ces cov npua cia li khiav tag nrho rau lub kwj ha voj hlua ntawd, lub kwj ha ntawd mas nws yeej tsis yog yuav mus deb deb tom na, ua zoo li lub voj hlua rov qab kauv los ze qhov qub ntawd xwb. Ces lawv caum nrad tuaj mas cov npua no yeej taug kwj ha nce toj tuaj mus xwb ces ob tug laus ntawd thiaj li hais rau uas tus hluas tias ua no na, li cas los tej zaum cov npua no yeej taug kwj ha xwb ces lub kwj ha no mas yeej ua voj hlua xwb, ib nyuag pliag ces yeej rov qab los tshwm no xwb ces ua li no, koj nyob no na, koj nyob no tso wb taug cov aub thiab cov npua no mus es nyob tsam cov npua ho mus tiv cov aub rau qhov twg lawm es ho tsis rov qab los no ces wb ho tau twb phom rau. Ho yog hais tias cov npua ho tsis tiv aub es ho rov qab khiav los no los koj thiaj tau tua na. Ces koj nyob no. Ces ob tug laus no mas nkawd caum cov npua no mus mas lub kwj ha ntawd ua lub voj hlua kauv rov qab los rau puag nram qab nram no lawm. Ces yog cov npua khiav raws kwj ha los ces rov qab los mus tshwm rau puag nram qab ze rau puag nram no lawm no na. Ces ob tug laus no txawm caum cov npua thiab cov aub no mus ces cia tus hluas nyob ntawd tos, tos cov npua nyob tsam cov npua ho rov qab khiav los ntawd no. Rau qhov sab tod mas ua pob zeb pob tsuas phem phem lawm ces cov npua no mus mas nws yeej khiav tsis tau, yog nws tsis tiv aub tod ces nws kawg rov qab los xwb. Ho yog hais tias nws mus tiv aub tod ces yog cov npua no tsis los lawm ces yog lawv nyob ntawd tos xwb ces yuav tsis tau tua thiab no na, ces thiaj li tso ob tug laus caum ho cia ib tug hluas nyob ntawd tos. Ces ob tug laus no ploj ntais lawm xwb tsis ntev xwb no na, hais li ntawd cov aub yeej mus deb tsawv tod lawm thiab. Ces ob tug laus no ploj ntais mus tsis ntev xwb ces ua cas txawm hnov qw qw puag pem lub hauv kwj ha uas puag pem yuav nce lawm saum pub thawj tua ntxhw saud los ntag. Cuav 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 no puag saud los. Ces yawg thaum tsis thawj ces yawg yeej mloog na, hnov ploj loog puag saum caj qaum roob uas lub tuam laj roob uas pub thawj tua ntxhw saud los. Ces ua cas nrov loj zus loj zus loj zus zoo li los ze zus ze zus ze zus rau yawg ntag lauj. Ces mloog ib nyuag pliag zog thaj tsam li 20 tawm nas this ntawd xwb ces dhia los mus, dhia los mus rau cov ntoo ze ntawm yawg ntawd na. Pom cov ntoo ntawd mas co nto co nto co nto ncig kiag ib cheeb tsam los mus ncig yawg ib lwm ntawd. Thaum tsis thawj ntawd ces los deb os, ces ncig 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 ib nyuag pliag ces los ze kiag ntawm yawg lawm ntag. Yawg saib zoj yog ob niam txiv cuam dub no na, yog ob tug cuam dub dhia ntoo sib caum puag saum roob uas caj qaum roob pub thawj tua ntxhw saud los ces cia li los ntsib yawg rau ntawd. Ces yawg los tseem yog tus hluas xwb thiab, hais li ntawd ces lub caij nyoog ntawd mas thaj tsam li ob meem xeeb tub nyob ntawd xwb no ne. Ces yawg tsis paub los ob tug cuam no loj lawm dhia tsaws cov dhia los mus nim no txais cov ceg ntoo luaj nkaus luaj nkaus dab taws mas rawv nrim rawv nrim xwb cov qij txoog xwb. Yawg thiaj li tsa hlo yawg rab kaum tsib teg rau teb teb rau tus loj zog uas qab pob tsaig liab ploog ntawd fiav si rau nram kwj ha lawm ntag no na. Ces yawg tua phom no mas ob tug laus uas nkawd raws npua teb mus lawm los nkawd yeej hnov tib si no. Ces nkawd twb xav tias thaum ntawd mas cov npua raws npua, cov uas aub ntawd raws cov npua ntawd rov qab nkhaus los rau tom yawg tsawv lawm ces nkawd twb xav hais tias ntshe cov npua khiav los txog tom yawg lawm es ntshe nkawd yawg twb tua cov npua lawm no na. Ces nkawd twb hais tias, o, yawg twb tua cov npua tod lawm ces wb tseem tshuav deb na, yog yuav raws lub voj ntawd los mus mas tshuav deb. Ces yog hais tias rov qab taug kwj ha lem taug kwj ha ntawd los xwb ces tshuav uas nim no los ze dua no ces nkawd twb hais tias yawg twb tua cov npua tod lawm ces wb rov qab lawm xwb tso, txhob raws cov npua, txhob kauv raws lub voj ntawd lawm. Tiam sis tiag tiag mas yog yawg tua tus cuam no. Ob niam txiv cuam no ces yog tus phim nyuj vais, yog ob tug phim nyuj vais uas nyob rau sab teb chaws ntawm kaum ntxhw uas sawv daws ntshai ntshai ntawd ntag no na. Ces yawg tua tus txiv ntawd poob nthav rau hauv lawm ces tus maum cia li dhia rov qab nce roob ntawd rau pem saud lawm. Yog ob tug cuam no ces yeej ua li no, tus txiv ua li no ces tus maum tom, tus maum ua li no ces tus txiv tom xwb ntag no na. Yog los ob tug es koj tua ib tug lawm ces ib tug yuav tsum tom koj li, ces ib nyuag pliag ces ib tug yeej los tsab ib tug ces rov qab lawm xwb. Cov Hmoob thiab cov pov thawj uas lawv nyob sab teb chaws no lawv ntsib ntsib no mas yeej zoo li no xwb no na. Ces tus hluas no txawm ceev nrooj mus khaws nkaus tau tus cuam ntawd los ces zoo siab. Ces mloog seb puas hnov cov npua los thiab seb uas puas hnov ob tug laus tua npua lawm xwb no. Ces ob tug laus thaum uas nkawd hnov tus hluas no tua phom nkawd twb yuav rov qab lem los ces ua cas cov npua tseem tiv aub, tseem hnov cov npua aub tom cov npua mas quaj ze ze ntawm nkawd ntawd tsim teb nrad xwb. Ces ib tug thiaj tias, Au, tsis yog lawm, tej zaum yawg tua yawg dab tsi xwb, ntshe tsis yog yawg tua npua rau qhov cov npua tseem tiv aub nrad. Ces nkawd thiaj li rov qab raws cov npua. Ces raws los ib nyuag qhov li ob daim teb nplej sib tau ntawd xwb ces los tiv ib tug twm npua xya cheej tiv cov aub nram no ho cov ces khiav tag lawm. Ces ob niag thiaj li los tua ob phom ces tau tus twm npua ntawd ces, o, tau tus twm npua ntawd cov aub los plam, cov npua uas cov coob khiav tag lawm ces cov aub plam tag ces tua tau tus twm ntawd xwb ces thiaj tias ua li no, yuav tsaus ntuj lawm thiab nyob thaum ntawd mas lawv tseem nyob rau tim kaum ntxhw na, qhov uas lawv nyob ntawd mas tseem yog ntawm tus taw roob kaum ntxhw os. Ces yuav tsaus ntuj lawm thiab ces nyob rau sab tim no los tsis tau luag nyob lig thiab ces tua phom hu yawg hluas tso los peb mus. Ces nkawd thiaj li tua tsib phom nram no hu tus hluas pem ces thaum ntawd mas cov laus tua phom sib hu mas lawv tua tsib phom rau phom rau koj lawm mas koj yuav tau tua ib phom thiab, yog hais tias lawv teb ib phom thiab mas koj mam li mus, ho yog hais tias lawv tsis teb ces yog lawv tua tsiaj xwb no na, tsis yog lawv tua hu yus. Ces yawg hnov nkawd tua tsib phom sib law liag nrad ces yawg thiaj tias, Au, tej zaum nkawd tua hu kuv lawm ntag, ces yawg thiaj li tua ib phom ces ob tug laus nrad thiaj teb ib phom tuaj thiab ces yawg thiaj muab tus cuam coj los mus noj ces ev los mus. Tus cuam ntawd mas tes ntev ntev ces yeej hais tias yawg ev los mus ces yeej zuag hmab zuag ntoo no na, ib leeg xwb ces tsis pom ne, koj ev rau saum nraub qaum lawm ces koj tsis pom ces xyov nws zuag li cas los tsis pom, tiam sis los mas yeej daig nruj nrheev no na tus cuam no. Ces yawg los los ces los txog rau nram ob tug laus nram no ces yawg yeej tsis nco xoom xaim hais tias qhov uas los mus daig nruj nrheev ob peb teg ntawd yuav yog tus cuam no zuag hmab zuag ntoo. Ces yawg los txog rau nram ob tug laus nram no ces nkawd tua tau ib tug npua teb, tus twm npua xya cheej ntawd ces sawv daws zoo zoo siab ces thiaj tias ua li no, tau tus npua loj lawm thiab ces yuav tsaus ntuj lawm thiab ces kwv los kwv tsis tau ces ua no na, peb muab txiav qhov no tso, muab phais qhov no, qhov twg zoo yuav los ev, ho qhov twg ho hais tias ev tsis tau lawm los tso no tso, tag kis yuav nquag los mam li ho rov qab tuaj ev, yog tsis nquag los cia li. Ces koj niag cuam ko ces seb uas koj yuav ev los tsis ev, yog tsis ev no ces yuav cov nqaij npua xwb rau qhov tus npua no loj thiab xyov peb ev puas tag. Ces qhov uas phiv tus phim nyuj vais no mas ntshe yog vim yog qhov uas lawv hais lo lus no na, lawv tuaj lo lus no ces ntshe phiv tus phim nyuj vais mas yog phiv qhov no. Yog tsis li ntawd es yog lawv txhob hais lo lus no es lam cia hais tias muab tus cuam no ev los rau hauv zos es kom los ze rau yawg Npliaj Hawj, tus yawg Npliaj Hawj uas txawj txawj tso khawv koob nyuj ciab zeb ntais hauv lawv zos hauv no es seb tus yawg Npliaj Hawj no puas yuav pab tau mas, seb puas ho yuav pab tau tus hluas ntawd no na. Tiam sis lawv cia li tso lo lus no tuaj lo lus no ces phiv tus phim nyuj vais no ces txawm muab tus cuam, thaum ntawd mas yeej muab khi tau zoo zoo ces txawm muab tus cuam dai rau ntawm ntoo ntawd ces ntawm ib tsob niag ntoo, ib tug ceg ntoo ntawd ces lawv txawm muab niag npua tseev. Ces o, muab niag npua tseev tau tag, twb muab ua tau hlua noj tau npaj yuav ev tag faib rau sawv daws tag ces thaum ntawd ces yeej hais tias ib leeg ib nra hnyav ncawv lawm ces ntshe yuav tsis yuav tus cuam lawm no na. Ces txawm hais tias, a, nim no niag uas nqhis cov plab hnyuv npua teb no heev ces ua li no, ua tiag muab cov plab hnyuv no nqa coj mus tseev nram hav dej tso es muab hlob cov quav tawm kom tag tso es ua tiag thiaj cov plab hnyuv no tau coj mus noj nram Hmoob tsev teb no no mas. Ces thiaj hais tias ua li, yog li ces ua tiag muab cov plab hnyuv no thiaj coj mus tseev no na. Ces lawv peb leeg ntawd lawv txawm nqa cov plab hnyuv, lawv peb nram nqaij npua mas lawv yeej tseem tso xyaw tus cuam pem no. Ces lawv thiaj nqa cov plab hnyuv los mus tseev rau nram hav dej no, muab coj tuaj mus tseev tag ces rov qab los. Ces ua cas los txog pem lawv peb nram npua teb pem no ces ua cas pawv tus cuam lawm no na. Tus cuam ntawd mas thaum tsis thawj mas yeej muab dai rau ntawm, yeej txiav ib tug niag ceg ntoo luaj nkaus dab taws ntawd ces yeej muab dai rau ntawm tus ceg ntoo ntawd ces yeej dai teb tug ntxeev tiaj, khi tes khi taw zoo zoo dai li koj uas dai npua tej ntawd ces yeej muab dai zoo zoo ntawd tiam sis ua cas thaum los txog ces pawv tus cuam lawm. Ces ua cas thaum tsis thawj mas tias tsis yuav tus cuam tiam sis thaum los txog tsis pom tus cuam lawm ces xoom xaim ces thiaj los nrhiav. Ces los nrhiav ncig leem ib cheeb tsam ntawd tsis pom li ntag. Hais tias tsam muaj tsov muaj tsiaj lwm yam los muab kwv lawm los xyuas tas ib cheeb tsam ntawd, qhov ntawd mas av no noog, lub caij ntawd mas yog caij ntuj nag tus mab tsuj hauv av xwb koj twb pom hneev taw ne. Tiam sis ua cas xyuas tag nrho ib cheeb tsam ntawd yeej tsis pom tsuj ib tug hneev taw qhov twg li. Tus cuam no mas loj lawm, yog tus tsiaj uas yuav kwv tau tus cuam no tsis luag hauv av mas yuav tsum yog li tus tsov txiaj npib nce mus rau tus tsov nplooj suab xwb mas thiaj yuav kwv tau. Mas yog tus tsiaj loj li tus tsov txiaj npib los mus rau tus tsov nplooj suab no mas los tsuj qhov ntawd mas yuav tsum pom xwb xwb na. Ho yog hais tias tej niag puam tej niag plis tej los mus rau uas tej yam tsiaj li tsov pom txwv tej no xwb mas yuav tsum kwv tsis tau tus cuam no, yuav tsum luag xwb. Mas yog luag mas haj yam yuav pom txoj kab zoo, haj yam yuav pom cov nplooj qhuav txav mas haj yam pom zoo. Tiam sis ua cas xyuas tag nrho ib ncig ntawd tsis pom ib tug hneev taw dab tsi li ntag. Cuag li cia li muaj neeg los nqa tus cuam no lawm xwb. Ces tus laus uas coj lawv kev tuaj ntawd yawg yeej paub lawm na, thaum zoo li no ces yawg yeej xoom xaim tias tus no mas ntshe tsis yog cuam lawm. Tus no mas li cas los yuav tsum yog tus hluas no yeej thab tau tus saum uas pub thawj tua ntxhw saud lawm, tus ntawm kaum ntxhw no lawm ntag. Ces tsis khw li no lawm, kav tsij no tsuag tsuag cov npua, cov nqaij npua teb no ces mus xwb ntag. Ces yawg thiaj tias cia li kav liam, yawg yeej ntshai tsam ob tug tsis tau luag thiab ne, ces yawg paub los yawg ua twj ywm xwb. Ces yawg thiaj tias cia li kav liam, yuav tsaus ntuj thiab ces twb tau nqaij npua ntau lawm thiab ces tej zaum tsiaj dab tsi los kwv lawm xwb ces tsuag tsuag no nqaij npua tso tsam peb mus tsis txog nram Hmoob teb ces tsaus ntuj lawm. Ces lawv thiaj li sib pab tsaws tsuag tsuag, koj tsaws kuv nra rau kuv, kuv tsaws koj nra rau koj. Sib pab tsaws tsuag tsuag lawv cov nra nqaij npua ntawd xwb ces sawv kev kiag los. Ces thaum lawv sawv kev kiag los ntawd xwb ces kab tua npua kab tsaus ntuj twb quaj zom zaws twb tas caij qaib yuav nce chaw pw nyob ntawd lawm no. Ces los tau tsis muaj pes tsawg ncuav kev xwb ces twb tau xuab teeb maub los. Ces kiag thaum lawv xuab teeb los xwb ces tus hluas no yeej pib mob plab los no na. Yawg yeej pib mob plab los tiam sis kuj mob tsis heev thiab. Ces los mus ces tus laus no mas yawg yeej hais tias tej zaum li cas los yuav tsis pw nram Hmoob teb no na. Vim rau qhov hais tias tus hluas no yawg tua tau li no lawm ces ntshe yuav tsis khw lawm qhov uas yuav pw nram Hmoob teb li lawv hais ntawd. Ces ua tiag los tso es maub los mus kom tshwm plaws rau pem nraum zos lawm xwb no no mas. Tiam sis los mus ces thaum lawv pib xuab teeb los mus tsaus ntuj maub los mus ntawd xwb ces tus hluas no yeej pib mob plab los ces mob heev zus heev zus heev zus zoo li mob plab sawv hliav ntawd los mus ces yeej pib mob heev zus heev zus heev zus li ntag na. Ces tus hluas no mas yawg yeej nroo, thaum uas raws kev los ntawd mas yawg yeej nroo, yawg yeej nroo rau ob tug laus tias, Ob yawg, ua cas zoo li kuv tshaib plab kawg. Pheej nroo li no, yawg pheej tsis hais tias mob plab no, yawg pheej tias yawg tshaib plab xwb ces ob tug laus los kuj tsis paub thiab. Ces los los ces los txog ntua ntawm Hmoob tsev teb ntawd ces lawv yeej yuav tsis pw no na. Hais li tus laus coj kev ntawd mas hais tias lawv yeej yuav tsis pw ntawm Hmoob tsev teb ntawd, tiam sis lawv cov nra tseem ceeb ces lawv yeej tuaj coj tuaj tso rau ntawd tas lawm. Ces lawv yuav los mus npaj lawv cov nra ntawd tsuag tsuag tso yuav rov qab los mus tsev xwb no los. Ces los txog ntua ntawd ces lawv txo tsuag tsuag lawv cov nra nqaij ntawd tag nrho xwb ces tus hluas cia li pw kiag nrov poog rau ntawm txaj. Ob tug laus txawm xav hais tias ntshe yawg sab sab ntshe yawg pw xwb no los mas. Ces ob niag laus thiaj li npaj tsuag tsuag cov nra ces sawv kev kiag los. Ces ua cas ob tug laus nkawd twb los sib pab tsaws nqaij rau koj, koj tsaws nqaij rau kuv tag, tsaws nqaij tag ces tus hluas tsis sawv ces thiaj tias, Tub, sawv tso wb tsaws nqaij rau koj tso peb yuav rov qab. Ces ua cas hais li no tag nrho los tus hluas tsis sawv li ntag. Ces ub thaum ntawd ces cov aub ces pom tw nthoob ho quaj txuj txwv lawm xwb ntag, ncig tsev pes lees lawm xwb. Ces tus laus yeej poob siab nthav lawm ntag na. Tus laus ntawd thiaj li tsawv nkaus tus hluas ntawd txhais tes rub rhe, sawv los mas. Ua cas tus hluas sawv tsees tib tug caj dab poob npau leg ho ntshav ntswg nrog tub taug lawm xwb. Ces ob tug laus ntawd ces koj ntsia ntsia kuv, kuv ntsia ntsia koj xwb ces tseg khw na yawg na, tsam no tus uas puas tas yawg tua pem tsis yog cuam na. Tus pem mas yuav tsum yog yawg tua yuam kev, tus ntawd mas yuav tsum yog phim nyuj vais xwb xwb na, yuav tsum yog tus nyob saum pub thawj tua ntxhw saud xwb. Ces cov nqaij npua teb no ces tsis tham qhov yuav ev mus tsev li ntag na, tsam no ces tau plaub lawm ntag na wb os. Ces tus laus zog ntawd thiaj li muab nws nra nqaij ntawd txo plhuav rau hauv av ces cug hlo nraub qaum ces muab tus hluas ntawd ev kiag ces tus uas nrab ntawd thiaj li muab nws nra nqaij txo kiag rau hauv av khaws nkaus tus laus ntawd rab phom thiab ces nkawd thiaj khiav los mus. Ces yeej sib hloov nto muab tus hluas no ev los mus ces cov aub ces yeej pom tw nthoob xwb no na. Thaum uas nkawd khiav ntawm lub tsev teb ntawd los mus tsev na, tus phim nyuj vais no kuj tsis caum nkawd thiab, tiam sis cov aub no mas yeej pom tw nthoob ho quaj txuj txwv xwb, yeej tsis zoo li thaum cov aub no caum npua teb tiv npua es yuav ua txiv ntxhias ntawd li. Nkawd khiav raws ntuj kev ntawm Hmoob cov teb ntawd los pem zos no xwb ces cov aub ntawd ces quaj txuj txwv ho pom tw nthoob yeej tsis kam nrug deb ntawm nkawd li peb tshim ntawd li ntag. Ces ob yawg muab tus hluas ntawd pus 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 los txog rau puag pem zos pem no, tus phim nyuj vais no kuj tsis caum nkawd los thiab. Ces los txog ces yeej los sawv daws yeej paub hais tias sab teb chaws no mas yeej muaj tus phim nyuj vais no. Ces los txog pem zos pem no ces lawv yeej tsis pom qab yuav muab ob tug laus nplua nyiaj li cas na, rau qhov hais tias tsis yog ua li cas ho yog tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus tib yam nkaus xwb ces yog tus phim nyuj vais no tom xwb ces tsis pom qab ua li cas ces sawv daws thiaj li lam muab tus hluas ntawd tham tsuag tsuag ob hnub kiag ntawd xwb ces lawv yeej tsis pub cia ntev na, rau qhov tus neeg no mas yog phim nyuj vais tom lawm, tsis yog muaj mob muaj nkeeg li lwm leej lwm tus, ho yog tus tsiaj no tom lawm ces lawv yeej tsis kam muab cia ntev ces cia li muab tus hluas no coj mus pov tseg tas ces, ub, thaum ntawd ces cov Hmoob uas lawv ua teb nram Pham Lis nram no ces ntshai heev li lawm na, tuaj mus teb ces tuaj lig rov ntxov lawm xwb ces tuaj ib hnub no ces yeej ua tsis tau ib qho teb kom tseem ceeb li ntag. Tsuas yog lam tuaj ntov tej nyuag nroj loj thiab tej uas tsawb hauv teb tsuag tsuag xwb ces rov qab los tsev xwb. Xyoo ntawd ces sawv daws cov teb ces yeej tsis tau luag tuaj tu kom do du li txhua xyoo li. Ces sawv daws tuaj ces yeej ua li hais ntawd tuaj lig los ntxov lawm xwb. Noj su tag nrho mus ua tsuag tsuag ib nyuag pliag hnub qaij kiag xwb ces twb rov qab los tsev lawm. Mas lawv ntshai ntshai tas zog lawm na, tuaj lig lig los ntxov ntxov li ntawd xwb los tseem yog coob coob ua ke xwb mas thiaj tau luag. Ho yog hais tias nim no ib yig tej xwb ces yeej tsis tau luag li na, yuav tsum yog peb yig plaub yig ua ke mas thiaj yuav tau luag. Ces ub, lawv tuaj mus thaum tsis thawj ces lawv yeej tuaj sib ua luag tuaj li ntawd ces txog rau lub nyas lub caij uas cov nplej siav, lub xyoo ntawd mas yeej hais tias tsis tau luag ces sawv daws yeej muab nplej ntxov ntxov tsam cov nplej vau ces ua haj yam yuav ua qeeb na ces txog rau lub caij sawv daws cov nplej siav sawv daws tuaj muab nplej ces thaum tsis thawj mas lawv yeej hais tias sawv daws tuaj mas tuaj sib ua luag tuaj ua ke koj tos kuv kuv tos koj no na. Tiam sis ua cas thaum uas sawv daws muab cov nplej tag nrho es pib los sau cov nplej los mus pawv cov nplej ntawd ces pib pom no na, pib pom tus phim nyuj vais no hmo ntuj ces pib pom tawm. Nws tawm mas nws tawm tsaus puag tim roob nyob ntawm uas nim no lawv cov teb uas tw Pham Lis ntawd mas yeej ntsia ntsoov lub roob Kaus Ntxhw no saum pub thawj tua ntxhw saud. Ces ua cas thaum lawv muab lawv cov nplej tas pib los pawv los sau cov nplej no ces txawm pom tus phim nyuj vais no tawm. Tsaus ntuj kiag noj hmo tag xwb mas koj tawm tuaj nraum zoov mas muaj tej hmo mas pom tawm tawm tsaus puag saum pub thawj tua ntxhw saud. Ces koj pom tawm tawm tsaus saud tawg cig ntsa thuav ces pom ya kiag los rau puag nram kwj ha nram lawv cov qab teb uas nim no kwj ha sib tshuam nrad ntag. Ces ub, sawv daws ntshai heev lawm. pheej pom pom pheej tawm tawm li no ces sawv daws ntshai ntshai tas zog. Lam xwb, xyoo ntawd tuaj ua tau cov teb rau ntawd, tsis ua los tsis tau noj ces lam xwb. Ces sawv daws yeej hais tias yeej tsis tau luag mus nqa dej nram teb li no mas, mus nqa dej ces yog hais tias cas pees tiag tiag xwb mas thiaj li sib tos sib tos tau li plaub tsib leeg mas mam li tuaj xwb, ho yog kom ib leeg tuaj mus xwb ces yeej tsis tau luag tuaj. Ces pheej pom pom li no ces ub sawv daws ntshai lauj. Lwm leej lwm tus lwm cuab lwm yim mas lawv muaj kwv muaj tij muaj nkauj muam yawm yij coob na. Ces cov Hmoob uas sawv daws ua teb ua ke ntawd lawv pom li no ces lawv ntshai, xav kom liaj teb tag sai tsis xav nyob lawm ces lawv thiaj li tuaj coj tag lawv tej txheeb tej ze tej kwv tej tij tuaj mus pab lawv ua, pab lawv muab tsuag tsuag lawv cov tag ces tshuav ob niam txiv uas yawg nim no Nchaiv Huaj no nkawd ob niam txiv laus no. Yawg Nchaiv Huaj nkawd mas nkawd yeej los nyob rau lub teb chaws no, nkawd yeej los nyob twm zeej, yeej tsis muaj kwv muaj tij. Los caum kwv caum tij los mas tiam sis yeej tsis yog cov kwv tij nkawd txheeb txheeb thiab, tsuas yog hais tias tib xeem xwb, tug dab tug qhua xwb, ho yuav kom yog hais tias niam txiv ib plab yug lossis yog ib tug pog ib tug yawg no mas yeej tsis yog. Thiab nkawd los ho tsis muaj ntxhais muaj vauv, tsis muaj neej muaj tsav coob thiab ces ub, lawv mus coj lawv tej neej tej tsav tuaj pab lawv ua tsuag tsuag ib ob hnub xwb ces tag, ces tshuav yawg Nchaiv Huaj nkawd na. Ces cov Hmoob no lawv tsis kam pab yawg Nchaiv Huaj nkawd ua lauj, ces cov Hmoob no lawv thauj lawv tej nra los mus tsev tag ces tshuav yawg Nchaiv Huaj nkawd ob niam txiv nyob puag nraum teb nrog yawg Nchaiv Huaj nkawd ob tug tub. Tus tub ntxawg mas hais li ntawd mas tseem, thaum ntawd nkawd ob niam txiv ntawd yeej laus tiam sis nkawd muaj me nyuam lig lig na. Ces nkawd tus tub hlob ces nyuam qhuav plhis suab pib yuav tiav hluas nyob ntawd xwb, thaj tsam li 12 13 xyoos mus rau 14 xyoos nyob ntawd xwb. Ho tus tub ntxawg ces hais li ntawd ces 5 xyoos xwb, tuaj mus teb ces tseem ev ib nrab ib nrab nrog no na. Ces tshuav yawg Nchaiv Huaj lawv plaub niam txiv tub lawm xwb na, sab nraum uas lawv cov teb nraum no, ho cov Hmoob lwm yim ces lawv yeej los mus tsev tag li lawm. Ces ub, tus phim nyuj vais no tawm tawv tas kev na, tsaus ntuj kiag xwb ces yeej pom li ntawd. Sawv daws yawg Nchaiv Huaj lawv ntshai ntshai tas zog, yeej tsis tau luag mus nrhiav ib pluag noj qab qhov twg li. Yeej tsuas yog lam xawb tej niag ntxaib dib ntxaib taub hauv teb hauv tau li cas ces noj li ntawd xwb ces ntshai ntshai na. Ces muaj ib hnub ces yawg Nchaiv Huaj thiab pog Nchaiv Huaj nkawd txawm ua teb txog tog thaj tsam li 2 moos nyob ntawd. Ces ua cas txawm hnov nas tshe tshe tom ntug teb tod tuaj ces nkawd ntsia ces yeej pom ib tug nas txheeb taug taug ceg ntoo tom ntug teb, cov ntoo kiag ntawm ntug teb ntawd xwb no na. Ces yawg Nchaiv Huaj thiaj li ncaj nraim los pem tsev pem no ces yawg thaum ntawd mas yawg yeej muaj rab kaum tsib teg thiab, yawg thiaj los nqa kiag rab kaum tsib teg tso, hais tias tsis muaj dab tsi noj ces ua teb ntev lawm thiab, tshaib tshaib ces tua tus nas txheeb ntawd tso seb nim no hmo no puas tau tus nas ntawd noj no los nqa phom tua tus nas ntawd no. Ces yawg Nchaiv Huaj thiaj li los nqa hlo tau rab phom tuaj ces tab tom yawg Nchaiv Huaj tus tub thiab pog Nchaiv Huaj nkawd tseem ua teb nram no ces yawg Nchaiv Huaj tus tub ntawd thiaj raws kiag yawg Nchaiv Huaj ces nkawd ob txiv tub txawm mus tom ntug teb ces txawm caum nas mus lawm. Ces thaum ua ntej ntawd mas pog Nchaiv Huaj yeej hais rau yawg Nchaiv Huaj tias, Yawg thaub, nim no nej tsis tau luag thiab ces neb ob txiv tub xwb es txhob mus deb deb na. Yog mus dhau tom ntej tom ko yog tsis pom ces cia li rov qab los xwb no na. Ces hais li ntawd ces ob txiv tub raws tus nas no tuaj ces ua cas thaum nkawd tuaj mus dhau plaws ntug teb tus nas no dhia kiag saum nkawd taub hau ib tsob ntoo tsis deb ntawd xwb ces yawg Nchaiv Huaj tab tom rau ntua phom rau ntag, tsom kiag rau tus nas ntawd ces tus tub ntsia kiag ntawm nkawd ntawd sab tid tsis deb tid no na, qhov ntawd mas twb tsis tau yog tim uas twb tsis tau txog lub sam mus txhos, tseem yog nyob tim pham li tim no xwb. Yawg Nchaiv Huaj tus tub saib zoj tom ntej zog tsis deb tod, ua cas pom ib pab liab mas lo cov ntsis ntoo tod noj mas coob tsis coob li ntag, tus loj tus me los muaj li ntag, ua ntsis ntoo mas co nto tod xwb. Yawg Nchaiv Huaj tus tub thiaj li de kiag yawg Nchaiv Huaj cev ceev tam sim ntawd tias, Txiv, koj saib tod ib co liab nyob tod. Yawg Nchaiv Huaj saib zoj tod, ub, yog ib pab liab tiag sav, tus loj tus me los muaj. Ces yawg Nchaiv Huaj cia li cia tso kiag tus nas ntawd cia li tsis tua na, hais tias tsam tua tus nas ntawd ces pab liab tod hnov ces pab liab khiav no ces tsis deb tod xwb ces ua tiag nyas mus kom ib nyuag ze zog tso mam li tua no los mas. Ces yawg Nchaiv Huaj nkawd ob txiv tub nkawd thiaj li nkag kiag ntawd tshwm plaws tom ntej uas thaj tsam li yog cov liab tsis khiav ces tab tom zoo tua kiag no. Txog ntua ntawd ces ua cas ntsia pab liab txav zog rau pem toj lawm ntag. Pab liab no mas tsis khiav li ntag. Koj nyas mus ze zog ces txav zog pem toj, nyas mus ze zog ces txav zog pem toj xwb ntag. Ces yawg Nchaiv Huaj nkawd cia li nyas pab liab no ces muaj siab ces cia li tsis nco qab ces nkawd cia li caum pab liab li no tua. Koj yuav nyob nram no tua, deb lawm thiab tsam tsis raug thiab. Hais tias nyas zog mus pem toj, mus txog pem pab liab no txav zog pem toj lawm thiab no na. Ces caum li ntawd ces tsis nco qab ces twb caum dhau lub hav sam mos txhos ntawd tuaj mus rau puag tim taw roob uas kaum ntxhw tim taw roob pub thawj tua ntxhw tim no lawm. Ces tuaj txog tim no ces pab liab no txawm rov qab kauv rov qab nqis los rau kwj ha. Ces yawg Nchaiv Huaj thiaj hais rau yawg Nchaiv Huaj tus tub tias, Tub, ua no na, qhov no hauv ntxhab ntxhab ces tsam koj lam npleem li cas, nplooj qhuav ntau ntau ces tsam koj lam npleem li cas cov liab pom ces cov liab khiav lawm. Ces koj nyob qhov no tos kuv na. Ces tus leej txiv txawm hais kom tus tub nyob ntawd tos tus leej txiv, ces tus tub txawm zaum ntawm ib yav niag cav ntawd ces tus leej txiv txawm lawm no ua cas tus leej txiv mus ploj ntais ib nyuag pliag xwb ces hnov nrov phoob hauv tuaj ntag, ib teg nkoov zim hauv kwj ha hauv tuaj ntxiv yog tus leej txiv tua pab liab ntawd lawm. Ces thaum tus leej txiv tua tag nrho li ntawd xwb ces yeej hnov pab liab no khiav nce roob ntawd mas nrov rib ruaj rib ruaj rib ruaj rau puag saud lawm ntag. Ces ua cas tus tub twb zoo siab hais tias ntshe tus leej txiv tua tau liab lawm no mas. Tiam sis ua cas tus tub nyob pem no tos, tos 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 thaum yav uas thaj tsam li hnub nqaij ntawd tos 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 yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag, tus leej txiv tsis los li ntag lauj. Ces thaum ntawd ces tus tub ntshai lawm ntag na, tsis tau luag lawm, tsam tsaus ntuj tus leej txiv tsis los thiab ces tsis tau luag ces thiaj li hu. Tus tub hu npaum li cas los tsis hnov tus leej txiv teb li ntag, nrhiav kev xawb kev los mus tsev npaum cas los nrhiav tsis tau kev los mus tsev li. Ces kiag thaum uas twb yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm ces tus tub rov qab maub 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 rov qab los tshwm rau yav cav uas qhov uas tus tub tos tus leej txiv ntawd, qhov ntawd mas yeej laub lug rau ntawd, thaum ntawd mas ntxhw dov dov ntoo, cheeb tsam ntawd mas du lug xwb na, ntxhw nqis nqis los hauv dej nto do cov ntoo ntawd mas cheeb tsam ntawd mas du lug tseem ua kab liab ploog xwb. Ces thaum ntawd ces twb yuav luag tsaus ntuj ntawm qhov muag lawm, ces tus tub mam li los mus nyob ntawm yav cav ntawd xam ntsia ib cheeb tsam ntawd. Ua cas tus tub ntsia rov qab rau sab tim uas pub thawj tua ntxhw tias ua cas pom zaum teb thooj dub nciab puag tim ib lub ntsis ntoo ntsia ntsoov tuaj rau tus tub. Tiam sis tus tub ntsia ntawd raws txoj kab ntxhw nqis mus hauv dej hauv kwj ha hauv mas ua cas pom tus leej txiv thiab pom ib tug yawg laus nkawd nyob nrad ntag, zoo li yog nkawd ua hauj lwm los yog nkawd sib tham dab tsi nrad ntag, pheej khoov nyuj nyos nyuj nyos nrad. Tus tub nqis ceev ceev mus txog ntua nrad ua cas tsis pom li, du lug xwb no na. Tus tub tsis tau luag rov qab nce ceev ceev los txog pem no rov qab los ntsia thooj dub nciab tid mas nws yeej tseem zaum nws tib pob puag tim. Tus tub nyob pem no ntsia ua cas tus leej txiv thiab zoo li ib tug yawg laus laus nkawd tseem zaum nkawd khoov nkuj nkhoos nrad, ntsia lub nraub qaum xwb yeej paub no na thaum ntawd. Ces tus tub rov qab nqis ceev ceev mus txog nrad, du lug xwb tsis pom li thiab. Ces ua ua no coos kuaj tsaus ntuj kiag ntsia tsis pom ces tus tub ntshai lauj thaum ntawd, xawb tsis tau kev los mus tsev ces tsaus ntuj ces tus tub quaj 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 ib hmos khooj ntawm lub pob ntoo ntawd quaj ib hmos tim no ntawd ib hmos ces tag kis sawv ntxov ces pog Nchaiv Huaj nkawd nyob tim teb tim no mas tsis pom yawg Nchaiv Huaj nkawd los ib hmos ntawd ces nkawd txhawj lawm. Ces nkawd twb tuaj caum tiam sis nkawd caum tsis txog rau lub hav uas nim no sam mos txhos ntawd ces nkawd caum tsis dhau los mus rau sab tim uas ob txiv tub tua liab tim no. Ces nkawd poj niam thiab tus me nyuam yaus xwb ces nkawd tsis tau luag ces nkawd thiaj rov qab khiav los rau puag nram zos los mus caum cov kwv tij tuaj ces cov kwv tij sawv daws thiaj li lawv qab tuaj ces lawv coj tus yawg Npliaj Hawj no tuaj thiab na. Rau qhov sab teb chaws no mas yeej yog teb chaws sawv daws yeej paub tias muaj phim nyuj vais no ces lawv thiaj li thov tus yawg Npliaj Hawj nrog lawv tuaj, rau qhov tus yawg Npliaj Hawj no mas yeej thiaj txawj cov khawv koob ntawd xwb ne. Ces lawv tuaj mus ces lawv thiaj caum ob txiv tub no qab tuaj ces caum tuaj ces yeej tuaj mus, yeej raws yeej pom ob txiv tub no cov hneev taw tuaj mus li cas ces yeej lawv qab tuaj ntag no na. Ces tuaj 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 ces mam li tuaj pom tus tub zaum tib pob tib tug ntsej muag daj tseem, di ncauj dawb paug ho quaj quaj zaum tib pob ib ntawm lub pob ntoo ntawd. Ces ib hnub ib hmo no lawm ces tus tub tshaib tshaib plab tas zog lawm. Ces lawv thiaj li muab mov rau tus tub noj tag ces thiaj hais tias, Ua li koj txiv neb tuaj, neb tuaj li cas rau li cas cas ho tsis pom koj txiv lawm? Ces tus tub thiaj hais tias, tus tub nkawd tuaj txog rau ntawd ces tus leej txiv caum pab liab hais tias tsam tus tub mus thiab ces nrov nrov ces tus leej txiv tso cia tus leej txiv mus xwb, cov liab mas yeej pom dhia ntoo dub vog hauv. Ces tseem ib nyuag qhov deb deb tsam tua tsis raug ces tus leej txiv mus kom ze zog tso no ces yeej hnov tus leej txiv tua phom hauv no na. Tiam sis tag ntawd ces tsis pom tus leej txiv lawm xwb ces tus tub nrhiav tsis tau kev los tsev xwb no na. Ces qhia li no rau lawv tag ces cov laus lawv thiaj li nqis lawv tus leej txiv qab mus ces mus deb ntawd hauv na. Mus txog rau hauv ces tus leej txiv twb raws kwj ha nce toj rau pem ces tus leej txiv cia li mus tuag pem. Ces tus leej txiv yeej mus zaum los ntshav liab ploog pem na. Ces sawv daws kuj xav tias ntshe tsam muaj neeg siab phem tua li cas, sawv daws tuaj mus muab tus leej txiv ntxuav tag los yeej tsis pom ib qho nqaij tog li. Ces tus yawg Npliaj Hawj no thiaj tias, Tus hluas no mas yog phim nyuj vais tom. Ces mam li rov qab los ces los nug tus tub zoo zoo ces tus tub thiaj hais tias qhov tus tub pom ntawd mas nws pom zaum ib thooj dub nciab tod, thiab nws ho ntsia pom tus leej txiv thiab ib tug laus, tus ntawd mas ntxim yuav laus dua tus leej txiv lawm. Thaum ntawd mas tus yawg Nchaiv Huaj no mas yawg muaj hnub nyoog kwv yees thaj tsam li 45, 44 xyoo nyob ntawd ntag. Ces tus tub yeej hais tias tus tub pom tus leej txiv thiab pom ib tug yawg laus thaj tsam li yawg Kaim. Thaum ntawd mas tus yawg Kaim nyob hauv lawv zos hauv mas yeej laus thaj tsam li 66 mus rau 70 xyoo nyob, yeej laus nrig pas nkuj nkoos lawm xwb no na. Ces tus tub yeej hais tias pom ib tug laus li yawg Kaim thiab pom nws txiv nkawd zaum hauv ntag, qhia li no rau lawv. Ces tus yawg Npliaj Hawj no thiaj tias, Au, yog li ko mas me tub na, tus ko mas tsis yog nim no koj txiv nkawd, tos koj mus ob peb zaug koj tsis pom. Tus ko mas yeej yog koj txiv na, tiam sis tsis yog koj txiv saum neej no lawm, tus ko mas ntshe yog koj txiv tus ntsuj tus xyw lawm xwb. Es ntshe nws mus thov tej tim tswv xeeb teb xeeb chaw los mus pab pov koj es kom tus tsiaj ntawd los muab tsis tau koj, kom ua txhob tau li cas rau koj xwb na me tub na. Ho tus uas koj pom zaum dub nciab tom lub ntsis ntoo tod ces tus tod ces yog tus muab koj txiv ntag na me tub na, yog tus phim nyuj vais ntag. Ces tus yawg Npliaj Hawj no thiaj tham li no qhia rau lawv thiab tham qhia rau tus tub li ntawd, thiaj hais tias, Qhov uas koj nqis ntawd rau hauv mus txog hauv pawv koj txiv nkawd lawm, koj nce los txog zaum no pom koj txiv nkawd zaum hauv no ces qhov no ces twb yog koj txiv thiab tus uas koj txiv mus thov ntawd, tus ntawd mas li cas los yuav tsum yog tim tswv xeeb teb xeeb chaw li na. Twb yog nkawd los mus nyob hauv pab thaiv los pab pov puag roos koj ntag, es tus tsiaj koj pom zaum tod, tus phim nyuj vais tod thiaj los muab tsis tau koj na me tub na. Ces yawg Npliaj Hawj thiaj qhia li no tag rau lawv ces lawv cia li muab tus leej txiv ev los mus tsev, kwv los tsev ces cia li coj tus leej txiv los mus tha tsuag tsuag tau ob hnub ntawd xwb. Lawv lub zos no mas yog raug tus phim nyuj vais no muab mas lawv yeej tsis pub tha ntev na, heev kawg los ob hnub xwb. Ces tha tsuag tsuag ob hnub xwb ces lawv cia li coj tus leej txiv mus pov tseg ces lawv thiaj li mam sau zej sau zos tuaj pab lawv cov niam tub no muab tsuag tsuag lawv cov nplej, sau tsuag tsuag lawv cov nplej ob hnub xwb ces thauj tag nrho lawv cov nplej los mus tsev. Ces dhau li ntawd los ces los mus rau xyoo tom qab no ces lawv cia li tsum tsis tuaj mus ua teb rau sab ntawm uas tw roob Pham Lis ntawm Sam Mos Txhos ntawd li lawm. Ces nyob nyob tom qab no muaj cov neeg uas lawv tuaj tuaj mus yos hav zoov txog rau ntawm tw Pham Lis ntawd mas lawv hais tias tus phim nyuj vais no mas yeej los nyob thoob plaws ntawm tw Pham Lis uas sab uas ntsia ntsoov tim roob Kaum Ntxhw tim, ntsia ntsoov tim pob thawj tua ntxhw tid los mus rau lub Sam Mos Txhos ntawd mas tus phim nyuj vais no yeej los mus noj plawv thoob plaws rau sab teb chaws no no na. Ces sawv daws yeej ntshai ntshai, sawv daws yeej tsis kam tuaj mus rau sab teb chaws ntawm lub Sam Mos Txhos ntawm uas tw roob Pham Lis ntawd uas ntsia ntsoov tim pob thawj tua ntxhw tid li lawm. Ces twb tom qab no lauj, thaum uas cov nom tswv lawv paub hais tias sab teb chaws no tsis muaj neeg tuaj mus lawm, mas sab teb chaws uas ntawm tw roob Pham Lis rov qab mus rau ntawm uas lub Sam Mos Txhos dhau mus rau sab pob thawj tua ntxhw ntawd mas yog ib sab teb chaws hav zoov loj heev na. Hav zoov loj hav zoov dav thiab tsis muaj zos li ces tom qab no ces cov nom tswv lawv paub hais tias sab teb chaws no neeg tsis tuaj lawm, ces lawv thiaj nrau ib txoj kev tshiab. Qhov no mas yog cov Hmoob hauv lub zos Pham Thiv no hais na, hais tias qhov uas cov nom cov tswv lawv nrau txoj kev nram Moos nrad tuaj mus rau Pham Thiv ntawd txoj kev tshiab ntawd, es mam li mus rau thaj Thav Nplees ntawd es lawv txiav txim siab nrau tuaj phua lub nim no hav Xam Mos Txhos ntawd mus rov qab rau sab tim tw roob Pham Liv, nkag rau ntawm uas Pub Thawj Tua Ntxhw ntawd mam li los mus rau tom Pham Thiv tod no mas vim yog tsis muaj neeg tuaj mus rau sab teb chaws Pub Thawj Tua Ntxhw no lawm ces sab teb chaws no hav zoov loj tas zog. Ces cov nom cov tswv lawv hais li ntawd ces lawv nim no tswj tsis tau, tuav tswj tsis tau sab teb chaws no zoo no mas ces lawv thiaj nrau txoj kev no tuaj kom muaj neeg khiav tuaj mus thiab, kom uas neeg khiav tuaj mus rau sab teb chaws no es lawv thiaj tuav tswj tau no na. Hais li ntawd, ces lawv tom qab thaum uas lawv nrau tau txoj kev tshiab tshiab no, txoj kev no mas yeej hla kiag lub plawv Xam Mos Txhos uas thaum lawv ua lub Xam Mos Txhos ntawd ces hla kwj ha ntawd rov qab los rau tim Pham Liv tim no ces raws Pham Liv nyuag qhov ces mam li txiav nkhaus ntawd rov qab los rau tim Pub Thawj Tua Ntxhw tim uas roob Kaum Ntxhw tim no ces mam rov qab ntxeev ntawm Pham Liv ntawd los mus rau puag sab nraum Hmoob zos Pham Thiv no ces mam li mus rau puag nraum thaj Thav Nplees lawm no na. Ces raws li cov Hmoob hais mas hais tias tom qab thaum lawv nrau tau txoj kev no tshiab tshiab mas txoj kev no yeej yog roob hav xwb ces tej thaum mas koj caij tsheb tuaj, peb ib tsoom mloog sawv daws nej caij tsheb raws tej kev roob hav mas nej paub, koj nyob puag tom no, nws hla nws roob nws hav, koj ntsia mas yeej pom ib ntu kev liab ploog puag tid, tiam sis ntu kev uas liab ploog puag tid mas nws twb ploj lawm pes tsawg lub roob lub hav koj twb tsis pom no na. Ces raws li cov Hmoob thiab cov neeg uas lawv khiav khiav raws ntu kev no ces lawv hais tias kiag ntawm uas lub Xam Mos Txhos no los mus rau ntawm uas tw Pham Liv thiab ntawm Pub Thawj Tua Ntxhw ntawd mas ntu kev no mas txawv txawv. Thaum uas lawv nyuam qhuav nrau tau tshiab tshiab mas yog koj tuaj mus hmo ntuj no mas koj tuaj txog rau sab tim no, muaj tej ntu kev mas koj ua li hais ntawd nws ploj roob ploj hav lawm ces koj tsis pom ces koj pom puag tim ub xwb. Ces koj tuaj txog tim no mas koj twb pom qhov muag teeb liab ploog tid los ntxim li muaj tsheb los tid los, tiam sis koj caij tsheb dhau plaws ntawd ploj rau cov roob cov hav ntawd mus tshwm rau puag sab tid, tsis ntsib ib lub tsheb li no na. Ho nruab hnub los xij, yog koj caij tsheb tuaj mus mas koj ntsia ntsoov tej ncuav uas ploj li ntawd tshwm sab tid mas koj yeej pom ib tug neeg taug taug kev puag tid ntag. Koj xav hais tias tej zaum koj yuav mus tsis deb xwb ces koj yuav caum tau, tej zaum uas koj yuav caum tau tus neeg ntawd no na. Tiam sis koj mus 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 txog rau puag tid mas ho tsis pom tus neeg thiab no na. Raws li cov Hmoob uas lawv nyob ze rau cheeb tsam ntawd thiab cov neeg uas lawv caij tsheb tuaj mus ua lag ua luam raws ntu kev ntawd na, thaum lawv ua tau txoj kev tshiab tshiab no na. Tiam sis tom qab no Nyab Laj los tuaj, Suav los tuaj, Pub Thawj los tuaj, neeg muaj ntau haiv neeg tuaj ces cia li ploj tsis pom lawm. Ces cov Hmoob thiab cov uas lawv paub sab teb chaws ntawd mas lawv hais tias tus uas lawv pheej pom pom no mas yog tus phim nyuj vais uas nyob rau ntawm lub roob Kaum Ntxhw uas Pub Thawj Tua Ntxhw los mus rau lub Xam Mos Txhos ntawd no na. Tiam sis mas ntshe tom qab no muaj ntau haiv neeg tuaj ces ntshe muaj cov paub li cas ces ntshe lawv tuaj muab tua tau lawm los xyov yog ua li cas los xyov yog tsheb khiav khiav es ntshe tus tsiaj no cia li tsis nyob lawm los yog ua cas es nws khiav mus nyob rau lwm qhov lawm los yog ua cas tom qab no ho tsis pom lawm no na. Tig los mus koom kuv nrog kuv peb sib cog los mus koom mloog zaj dab neeg lossis zaj xwm txheej uas tham txog Xaiv Tsum nkawd ob niam txiv tua tsov no seb zaj no ho yuav muab tham tau lom zem mus zoo li cas. Tiam sis ua ntej no kuv kuj ho yuav thov txim me ntsis rau uas ib tug tij laug nim no nyob rau sab Xeev Khuam lossis sab Noom Hej ntawd, nag hmo koj kuj ho tau xa ib zaj dab neeg lossis ib zaj xwm txheej uas tham txog dab phim nyuj vais tuaj rau kuv kom kuv muab tham no ces nag hmo kuv kuj ho tau hais rau koj hais tias kuv yuav muab tham piav rau peb sawv daws mloog, yuav muab tso rau hnub no no tiam sis mas ua li hais ntawd, cov dab neeg no ces zaj niag uas kuv tham hnub no na ces kuv twb ho muab npaj ua ntej lawm. Ces nim no hnub no ces kuv kuj thov txim ntau ntau uas kuv tso zaj no ua ntej es tag kis na, tag kis tso kuv mam li nim no tso koj ua tij zaj uas koj nyuam qhuav muab xa rau kuv nag hmo ntawd, mas kuv yuav muab tso tawm rau tag kis es qhov no kuj thov zam txim ntau ntau. Nag hmo kuv kuj hais tias kuv yuav muab tso rau hnub no no thiab, tiam sis npaj qhov npaj qhov thiab zaj niag no los twb ho muab npaj tau ib ob hnub no lawm ces kuv yuav muab zaj no tham ua ntej es koj zaj ces Cia rau tag kis es thov koj ho zam lub txim pub thiab es tag kis peb mam li ho mloog koj zaj dab neeg lossis zaj xwm txheej dab phim nyuj vais. Es hnub no ces kuv yuav tham txog zaj xwm txheej uas nim no Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv tua tsov no seb zaj no ho yuav zoo li cas na. Mas nyob li nim no hauv Xaiv Tsu lawv lub zos thaum ntawd mas yeej tsis muaj kev tsheb tsis muaj dab tsi li os. Yeej yog hais tias yus mus liaj mus teb ua liaj ua teb ua qoob ua loo ib xyoos puag ncig no koj yuav ris qoob ris loo los mus tsev ces muaj ib txhia yog lawv txawj iam nyuj iam twm no ces koj kuj muaj nyuj muaj twm los mus pab yus thauj thiab. Tiam sis feem ntau kiag yog lawv siv nees no na. Yog hais tias koj muaj nyuj muaj twm coob ces koj tuaj yeem coj nyuj coj twm coj mus pauv tej nim no xob nees tej ncaim nees tej coj los mus ris nra rau yus ces kuj yuav pab tau yus tsis tau ris nra hnyav hnyav no los mas. Ho yog yus tsis muaj tej ntawd ces tsis tau muaj tsheb thauj li nim no ces koj tej qoob tej loo tsis hais pob kws tsis hais nplej na, koj yeej yuav tau muab tso rau pog pem daim teb xwb ua txhab lossis ua tsev tej rau ces txog nyas koj yuav noj lossis koj yuav pub qaib pub npua tej koj mam li mus ev los xwb ces thaum ntawd mas yog yus tsis muaj ib tug nees pab yus ris nra lossis tsis muaj ib tug tsiaj txawj pab nrog yus ris nra ces yus yeej khwv heev. Yog yuav muab ntsia li nim no ces cuag li cov neeg uas tsis muaj ib lub tsheb pab yus li ntag no na, ces yus yeej yuav khwv heev li ntag. Ces nyob li thaum ntawd mas Xaiv Tsu thiab niam Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv no mas nkawd kuj yog ib yim neeg uas yeej muaj xwm teb xwm chaw thiab no los mas nkawd ces muaj peb tug xob nees. Nkawd muaj ib tug nees mas dub dub tas zog ho ib tug liab liab muaj ib tug dawb dawb no na. Ces nkawd tus nees dawb mas feem ntau nkawd hlub hlub ces nkawd yeej cia nyob saib xwb ho ob tug uas nkawd pheej muab coj mus ris nra ris nplej ris pob kws teb no ces nim no yog tus dub thiab tus liab xwb. Ces hmo ntawd ces hais li ntawd mas yuav yog lub nyas uas Xaiv Tsu nkawd daim teb nplej siav siav tas zog es niam Xaiv Tsu thiab Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv ntawd mus pw pog pem teb mus muab nplej. Ces thaum ntawd ces ob tug nees uas nim no tus nees dub thiab tus nees liab no na Xaiv Tsu yeej pib puag thaum uas nim no lawv mus luaj lawv daim teb nplej ntawd ces yawg yeej cab ob tug nees no thauj txhuv thauj zaub thauj mov thauj lauj kaub tais diav tej thaum tsis muaj dab tsi thauj ces cab thauj me nyuam mos mus puag nram zos no lawm puag pem teb pem ces yawg yeej ua tau ob lub nkuaj zoo zoo khov khov rau pem teb pem os, pas kav theej zoo zoo ces yeej muab ob tug nees no kaw rau pem. Ces yog koj mus liaj mus teb tej ces koj muab kaw cia, ho yog koj rov qab los mus txog nram tsev no los koj yeej cab thauj khoom rov qab los mus tsev. Ces thaum no mas Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv no nkawd lub nkuaj nees puag pem teb mas yeej zoo heev na. Yog hais tias yog tsov yog tsiaj lwm yam los mus es yuav tsis yog neeg xuas riam txiav xwb ces yeej dawj ob lub nkuaj no ces yeej nyuaj heev. Ces yeej zoo li tej nkuaj nyuj uas nim no peb pheej twb pub, nim no tu tu nyuj sib nraus peb pheej ua nkuaj li ntawd rau xwb los mas. Ces thaum ntawd ces nim no lub nyas ntawd yog lub nyas uas muab muab nplej ces Xaiv Tsu thiab niam Xaiv Tsu nkawd txawm tuaj mus pw puag pem teb no tuaj mus muab nplej no los mas. Ces thaum ntawd mas Xaiv Tsu nkawd ob tug nees ntawd mas yog hais tias koj nquag no ces koj mus txiav zaub li puag nram tej qab teb coj los mus nim no pub rau nees noj hauv nkuaj xwb los yeej tau. Ho yog hais tias koj ho maj ua teb es koj ho tsis khoom los mus txiav zaub no ces koj cia li muab ob tug nees ntawd tso, ces koj cia li muab uas nim no khi hlua rau ces koj uas muab tso mus ces ob tug nees no nws yeej mus noj nim no zaub nram qab teb nrad xwb, nws yeej tsis khiav mus qhov twg no na. Ces tsaus ntuj ces nim no koj mam li mus tav lossis mus cab los mus uas kaw rau hauv nkuaj xwb. Ces hnub ntawd ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv no nkawd txawm hais tias maj maj ua teb ces muab ob niag nees ntawd daws tso, muab tso rau es muab khi hlua rau es muab tav mus noj zaub puag nram qab teb. Es nkawd ob niam txiv ntawd nkawd nim no yuav hlais nplej ib chim, ces tsam ib pliag tsis khoom los mus hlais zaub rau noj. Ces yuav tsaus tsaus ntuj thiab ces maj maj tag kis los yuav hlais nplej thiab ces cov niag nplej los lov lov lawm thiab ces maj maj ces nkawd thiaj txawm muab daws li ntawd ces nkawd txawm muab ob niag nees ntawd tso mus rau puag nram qab teb. Ces hnub ntawd ces ua cas ntshe ob niag nees ntawd pom niag tsov ntawd los xyov ua cas no na. Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv mas nkawd tsis pom no, tiam sis ua cas nkawd hlais hlais nplej puag pem no ces cas nkawd ntsia ces ob niag nees cia li daj dum daj dum daj dum nrad ces nce los mus rau puag saum teb saum no ces cia li los mus nyob kiag tim lub tsev tim no, twb tsis tau tav caij noj su no lawm ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv ua ua teb ib chim tav su ces nkawd los txog no ua cas ob niag nees zoo li plab tseem laus nta tiam sis mas ua cas ho zoo li uas nim no cia li tsis noj zaub es cia li khiav los mus txhob txwm los mus nyob pem no lawm xwb. Ces thaum no ces Xaiv Tsu nkawd muab tav npaum cas kom mus noj zaub nrad los yeej tsis kam mus li lawm ntag. Ces nkawd thiaj hais tias tej zaum ob tug nees no pom plis los pom puam pom tsiaj dab tsi ntshe nkawd ntshai los ua cas. Ces muab tav li cas los tsis kam ces thiaj hais tias yog li ces kav liam ib chim mam li mus txiav zaub los mus rau noj xwb, mam mus hlais zaub los rau noj xwb. Ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd txawm rov qab los mus muab nplej hmo ntawd ib chim tav caij uas thaj tsam li 5 moos 6 moos ntawd ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd thiaj los, niam Xaiv Tsu txawm los mus ua hmo, ho Xaiv Tsu ces txawm los mus hlais zaub rau nees noj no na. Ces hmo ntawd hlais zaub tej los mus tsuav pub nees tag, Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd txawm los mus ua hmo noj tag pw ces ntshiab tos nws ua teb tej sab sab thiab ces pw ces tsaug tsaug zog no na. Ua ciav ib chim Xaiv Tsu dim dim zis no, cas Xaiv Tsu tsim los no hnov nim no ob tug nees mas tshuab plig plig ho hnov nti mas phoom nkuaj mas nrov kib koog kib koog xwb ntag. Thaum ntawd mas nkuaj yeej yog nkuaj ntoo xwb ces yeej hnov phoom nkuaj nrov kib koog kib koog no na. Ces thaum no ces Xaiv Tsu thiaj li hais tias ua li cas ob tug nees ntawd yuav mus tshuab heev tas npaum thiab nim no yuav mus phoom nkuaj heev tas npaum tsis yog muaj nab tej los los ua cas. Ces ho tsis muaj teeb zoo thiab no na, ces yawg txawm nim no sawv los ces yawg kuj ho tsis nco xav hais tias yuav yog tsov thiab no lauj. Yawg thiaj txawm los mus xuas tau lub niag raj npoob ces thiaj txawm los mus zes tau lub raj npoob ntawd ces cig lav lug hauv tsev no. Ces yawg txawm tawm plaws sab nraud mus, tsis nqa phom tsis nqa dab tsi na, ntshai hais tias tsam muaj nab los ces nees uas nim no ntshai ces nees tshuab nees nti li ntawd xwb. Ces yawg tawm plaws sab nraum no ces ua cas lub niag raj npoob ntawd mas cig loj loj ne os, ces ntsa paug ntawd rau tod ces ntuj, tib tug mas loj tsis loj, loj nkaus tus xob nees hauv uas nim no lub nkuaj ntag no lauj. Los nyob sab nraum no mas tsis paub hais, yawg ntsia mas tus tsov ntawd vog kiag sab pem no ces tus nees nti kib koob kib koob rau nrad, tus tsov vog kiag sab nrad tuaj tus nees nti kib koob kib koob rau pem thiab ntag. Thaum no mas Xaiv Tsu mas ceeb loj tsis loj ces yawg rov qab hlo rau hauv tsev ces yawg muab qhov rooj kaw nkaus rau, ntshai tsis ntshai li ntag thaum ntawd ces ib ce ces tshee laim dais xwb. Yawg mam li los mus xam tsuag tsuag ntawm tej ntawd ces rab niag phom yawg muab tso saum nthab, tsis paub hais thaum ntawd ntshai dhau lawm los xyov ua cas los nrhiav ces nrhiav npaum cas los tsis pom rab phom li ntag no na. Ces ua ua ces ntshe tus tsov ntawd los nws tsis yog los mus nyas Xaiv Tsu nkawd na, ntshe nws los mus nyas ob niag nees xwb ces ntshe Xaiv Tsu tawm mus ces ntshe yawg tawm lub niag raj npoob cig loj thiab ces ntshe niag tsov ntawd ceeb los xyov ua cas ces niag tsov txawm cia li khiav lawm no ces Xaiv Tsu mam li nrhiav nrhiav tau rab niag phom ces pawv tsis pom tus tsov lawm no na. Hmo ntawd mas Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv mas ntshai tsis ntshai li ntag, muab qhov rooj kaw khov khov rau ces yeej pw ua dab ntub nyias ntsais, ho ob tug nees tod ces yeej mloog rawv thiab. Nim no yawg kuj yeej ua tau nkuaj dav thiab ua tau khov kho rau thiab ces tej zaum tus tsov no yeej los muab tsis tau ces hmo ntawd pw ib hmos kaj ntug tag kis na. Ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd txawm sawv mus saib tom lub nkuaj nees no ntuj, tsum tib co hneev taw mas loj tsis loj. Tos tus tsov nws ho loj thiab los yeej xoo loj no. Nim no cov hneev taw mas tsis paub hais, loj nkaus tus hneev taw twm ntag. Tsum loj laig tod ho los mus khawb lub nkuaj nees ntawd mas cov ntoo ntawd mas hle tawv tag li ntag. Ces nyob pem teb los thaum ntawd Xaiv Tsu nkawd tsis muaj phom zoo na, tus tsov ntawd ces yog xuas nkawd rab niag phom Hmoob phom kej uas nkawd tua nas tej tua noog tej noj ua teb pem xwb ces yeej tua tsis tau tus tsov ntawd li. Ces hnub ntawd ces Xaiv Tsu thiaj hais rau niam Xaiv Tsu tias koj niam lauj, nim no ua cas ib txwm nyob lub hav zoov lossis peb daim teb no yeej tsis muaj tsov, ua cas xyoo no nim no ntshe ob niag nees tuaj tuaj ces ntshe tsov los mus nyas ob niag nees los yuav ua cas, ua cas cia li lam muaj tus hneev taw thiab pom tus tsov no loj npaum li no ces ntshe hnub no wb txhob rawm ua teb tso, wb rov qab mus lawm nram zos es nim no mus nqa kom tau phom tej zoo tuaj tso, yuav ua teb los mam li ua, ho tsis tau luag lawm ces mus thov kwv thov tij tso sawv daws tuaj mus sib pab lauj. Ces thaum no ces Xaiv Tsu thiaj txawm hais li no ces hnub no ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd thiaj li txawm muab ob niag nees daws ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd txawm cab ob niag nees rov qab los mus nram zos tso. Nkawd los ces yeej yog los mus nqa phom xwb no na, ces yog hais tias Xaiv Tsu yuav los ib leeg no ces nim no tsam Xaiv Tsu poj niam ho nyob pem ib leeg xwb ho tsis tau luag, ho yog nkawd ob leeg ho yuav los tsis cab ob niag nees los los tsam tsov lam rov qab los mus muab ob niag nees ces thaum no ces haj yam yuav nyuaj tsis muaj dab tsi nim no pab yus thauj khoom lawm thiab ces haj yam yuav nyuaj, ua noj ua haus ces ntsia ntsoov ob niag nees ntawd xwb ces nkawd thiaj txawm muab ob niag nees ntawd cab rov qab nrog nkawd los mus tsev. Ces tej zaum thaum uas niam Xaiv Tsu nkawd los ntawd na, Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd los ces ntshe tus tsov no yeej raws nkawd los ntawd na. Nkawd los ces los ti nkaus rau nram uas ib lub kwj ha uas kuj ho tsis tau txog nrab ke thiab no los mas. Ces nkawd los mus txog ntua rau nram lub kwj ha nram no ces ua cas txawm sim pom hneev tsov tsuj mas dej nrov nplig txia txev lawm. Ces thaum no ces tsis tau luag li lawm ntag. Thaum ntawd mas Xaiv Tsu rab phom kej ntawd mas yawg yeej tshwm laj kauv tib si rau lawm na. Ces nkawd ob niam txiv ntawd nkawd cab cab ob niag nyuj ntawd los mus, ob niag nees ntawd los mus nce nto plaws rau saum uas lub kwj ha saud rau kiag saum no rov qab nqis kiag rau lub tiaj nras nrad na. Ces thaum no ces uas thaum lawv tab tom nqis kiag pem los ces hais li ntawd mas yog txhob muaj ob tug nees ntawd na, yog niam Xaiv Tsu thiab Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv xwb ces yog tus tsov no los mus nyas nkawd ces nkawd ib tug tsis tuag los ib tug tuag li ntag no na. Ces thaum ntawd ces cab ob tug nees los tim no ces ntsia tid ces muaj ib tauv niag, tauv ntawd mas yog hav mos txhov txuam hav nroj paj dawb ntxhov tas zog no na. Ces los txog tim no ces ob tug nees tsis kam los li lawm ntag, nqis hav los ob tug nees yeej tsis kam los li, tshuab plig pleg ho kob cab los yuav lem rov qab li xwb ntag. Ces thaum no ces Xaiv Tsu thiaj hais tias, Koj niam, ua cas ob tug nees no ib txwm koj cab yeej mus zoo zoo xwb ua cas zaum no cia li lam tshuab plig pleg ho lem rov qab li no, ntshe txhob rawm maj maj na, maj mam saib maj mam mus. Ces thaum no ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd txawm, ob niag nees tsis kam los lawm ces nkawd txawm zaum kiag ib nyuag pliag tim no. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav zaum kiag tib nyuag pliag tej zaum thaj tsam li 2 nas this 3 nas this ntawd xwb ntag no na. Ces tus tsov ntawd txawm pib nplawm tw tim uas tauv hav nroj paj dawb hav mos txhov tid tuaj na, poog, poog, poog no tid tuaj. Tus uas nim no txiv uas Xaiv Tsu ntawd na yog ces yeej paub kiag tias lub suab no ces yog tsov nplawm tw ntag. Ces thaum no ces tsis tau luag mus li lawm ntag lauj, yuav rov qab los rab niag phom yeej zoo li ntawd xwb ces yeej tua tsis tau tus tsov no. Ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nim no xav li cas los xav tsis tawm ces nkawd thiaj li hais tias, Koj niam lauj, li cas los nim no tus tsov no yeej yog tus nplawm nplawm tw tid lawm ces wb rov qab tso, seb uas tej zaum li cas los pem no yeej tseem muaj neeg tuaj mus yos hav zoov, yeej tseem muaj neeg nyob pem no na mas yog hais tias muaj phom zoo tej mas wb thiaj li yuav tau luag hla lub hav no lawm xwb. Ces nkawd ob niam txiv ntawd nkawd txawm rov qab hlo tig kiag los mus tom teb kom ib nyuag deb tus tsov ntawd me ntsis ntag no na. Ces nkawd los ib nyuag pliag tej zaum thaj tsam li kaum tawm nas this ntawd ntag, tab tom ho ncaj uas nim no muaj ob niam txiv nkawd kuj ho mus teb los thiab. Ob niam txiv no mas tus txiv mas nws ho nqa ib rab phom luas phom zoo no ces nkawd thiaj tias, Neb ho mus dab tsi los txog ntawm ko thiab? Ces ob niag niam txiv ntawd thiaj li hais tias, Wb tuaj mus ua teb tiam sis mas uas neb los neb puas pom hneev tsov? Ces ob niag niam txiv lawv qab los ntawd nkawd yeej hais tias nkawd yeej pom thiab tiam sis nkawd yeej nqa phom ces nkawd yeej tsis ntshai thiab. Thiaj li hais tias tus tsov no lav wb kev nrad ces wb tsis tau luag mus ces wb thiaj rov qab los. Ces thaum no ces muaj ob tug txiv neej ho nqa phom khov kho lawm ces thiaj tias yog li ces tsis ntshai, kom kav tsij sawv daws sib ua luag maj mam mus nyaj tsis ua cas. Lawv thiaj los na. Ces thaum ntawd lawv los ces los mus txog rau ntawm tauv uas hav paj dawb uas nim no thaum tus tsov los mus hem ob niam txiv ntawd na es los mus nplawm tw ntawd rau ob niam txiv ntawd ces pawv tsis pom lawm no ces uas lawv plaub niam txiv ntawd lawv los ces rov qab los mus txog rau puag tom zos tom no ces maj maj ua teb thiab niag nplej los los ces thiaj hais tias nim no coj ob tug nees mus los ho tsis tau tau ris nra thiab ces nkawd ob niam txiv no los mus nqa phom tej ces uas cia ob tug nees nyob puag tom zos tom no tso cov me nyuam thiab niam pog txiv yawg lawv saib. Tso ob niam txiv no nkawd yuav rov qab mus muab cov nplej muab khee tsuag tsuag tso nkawd muab ntaus kom tag tso, mam li rov qab los mus cab ob tug nees los mus tuaj mus ris cov nplej. Nkawd txawm hais li no na ces nkawd txawm los mus nqa phom, ces muab ob niag nees tso rau puag tod lawm. Nkawd txawm rov qab tuaj mus rau puag pem uas nim no nkawd cov teb nplej. Tuaj txog ces nkawd tuaj mus muab tag nrho ib sab teb ntawd. Thaum ntawd mas nkawd daim teb ntawd nkawd ua nim no ib sab roob ntawd ntxees hlo rau sab nraud ho muaj ib sab ces ua kiag ntawm sab hav ntawd los mus ti nkaus rau tom nkawd lub tsev teb puag tom ntug teb ze tus kwj ha uas nkawd nqa dej tod. Ces nkawd los mus tuaj mus muab tag nrho sab roob sab nraud lawm no na. Ces nkawd twb tuaj mus muab ntshe thaum uas nkawd los mus nqa phom ntawd los mus rau thaum nkawd muab tas cov nplej ntawd ntshe twb tau plaub hnub tseem tsib hnub tseem ntawd lawm, mam li tas cov ntawd ces nkawd txawm rov qab los mus muab cov uas nyob rov qab rau sab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd mas nyob rau tom uas nkawd tus ntug teb kawg nkaus qhov uas nkawd xub muab tas ua ntej ntawd na. Sab tod mas yog koj tsis mus muab nplej lossis koj tsis mus sau nplej koj tsis txhob txwm mus mas sab tod koj tsis pom lawm na. Nyob sab tom uas lub tsev tom no ntsia ces qhov ntawd ces ntxeev rov rau sab nraud lawm ces koj ntsia tsis pom lawm. Ces nyob rau sab tod mas muaj thaj tsam li peb lossis plaub lub pob zeb yeej luaj nkaus cov txhab rau nplej phawv rau nplej ib ntag. Yeej sib rub sib nias nyob rau sab tod ces nim no pob zeb yeej loj loj tas zog na. Ces thaum uas nkawd ob niam txiv no na nkawd uas tuaj mus muab cov nplej nyob rau sab tod na, tsis tau muaj dab tsi li ntag. Lub qab zeb ntawd yeej tseem muaj hauv paus nplej tej, nim no yeej tsis tau muaj ib tug tsiaj dab tsi yuav los mus tsuj cov hauv paus nplej ntawd hais tias yuav muaj tus tsiaj ntawd los mus nyob ntawd na. Ces nkawd ob niam txiv muab tas cov ntawd ces nkawd txawm los mus muab cov sab nraum no thaj tsam li tsib rau hnub ntxiv thiab ces thiaj muab tag. Tag nrho cov nplej sab nraum no ces thaum ntawd mas nkawd ob niam txiv tuaj ntawd ces nkawd ho tsis coj ob niag nees lawm ces ntshe tus tsov no nws tsis los mus nyas sab tom nkawd nyob sab tod. Tiam sis mas tej zaum tus tsov no nws yeej los mus ua me nyuam ze rau ntawm uas nkawd daim teb ntawd no na. Tej zaum heev kawg los yeej ib ncig ntawm uas qab teb luag teb ntawd xwb tiam sis tus tsov no nws ho tsis ua suab li ces nkawd yeej tsis hnov li. Tiam sis mas yeej ceev faj rawv yeej paub hais tias nim no thaum ntawd tus tsov ntawd los mus nyas ob tug nees ntawd li ntawd lawm ces tsam ib pliag niag tsov no lam rov qab los ces yeej ceev faj rawv lam muab nplej tej xwb tus txiv tsev ntawd ces yeej tsis mus yos qhov twg li no na. Ces thaum no ces los mus rau hnub uas nkawd twb muab nkawd cov nplej ntawd tag ces txawm pib yuav rov qab mus sau uas cov nplej rov qab rov rau sab tod lawm lauj. Rau qhov sab tod ces koj muab cia ua ntej ces muab tag nrho los mus rau tom no ces sab tod yeej nkig tshaj lawm ces yuav mus sau sab puag tod tso muab pawv ib pawg rau sab puag tod tso mam li los mus sau cov sab tom no pawv ib pawg rau sab tom no ces mam ntau. Ces nkawd ob niam txiv nkawd txawm mus sau nplej rau sab tod no na, thawj hnub ces nkawd mus sau puag pem luag teb los rau puag nram qab teb. Ces sau ib tav su na, ces thaum ntawd mas cov niag qab zeb uas kuv hais tias plaub tsib lub peb plaub lub loj loj sib khwb nyob nram uas qab teb tsawv na nyob rau sab tod ntawd ces thaum ntawd ces cov qab zeb no ces nkawd ob niam txiv ho cog tau ib co niag xwb kuab thiab ces cov xwb kuab ho muab uas cov pob zeb no laus ces xwb kuab zoo tas zog. Thaum ntawd mas cov xwb kuab ntawd yeej laus lawm thiab, cov uas tab tom tseem mos mos zoo kib noj los yeej tseem muaj ntau thiab ces hnub ntawd ces nkawd sau sau nplej txog caij uas tav su ntawd yuav los ua su noj ces niag poj niam txawm hais rau tus txiv tias kom tus txiv ua ntej tso, zoo li tsob niag xwb kuab nram qab teb nrad hlav ntsuab xiab ces tus poj niam mus saib seb uas puas txi li cas tso es nim no de ob peb lub ntsis xwb kuab thiab ho yuav de nim no ob peb lub xwb kuab coj los mus kib rau nkawd noj su. Ces thaum no ces niag txiv txawm los mus ua ntej lawm no, ces xav hais tias hauv teb xwb nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab no lauj. Ces niag poj niam txawm uas nim no nqis ntawd los mus rau nram ob lub niag pob zeb nram cov niag pob zeb nram no ces los mus de de xwb kuab ib nyuag pliag no ua cas ho hnov quaj quaj li miv quaj hauv qab pob zeb tuaj. Ces niag poj niam thiaj txawm nqis ntawd mus saib hauv qab pob zeb no, ua cas pom peb tug me nyuam tsov nplooj suab luaj nkaus cov nim no thav miv ib ntag. Ces thaum no ces niam Xaiv Tsu saib zoj tsis tau lawm lauj. Ntshe uas nim no peb tug me nyuam tsov no ces ntshe yog tus tsov uas pheej los mus nyas nyas nkawd cov nees los mus ua me nyuam rau ntawm lub qab zeb ntawd lawm, ho thaum ntawd mas lub qab zeb ntawd dub lug lawm xwb no na. Ces niam Xaiv Tsu yeej tsis tau luag de ntsis xwb kuab li lawm ntag, cia li ceev nrooj los mus rau puag tom uas nim no tsev teb tom no ces thiaj los mus qhia rau Xaiv Tsu, thiaj los mus hais rau Xaiv Tsu hais tias nim no ntshe yog tus tsov ntawd los mus ua me nyuam rau puag tom cov qab zeb tod no ces thiaj coj Xaiv Tsu mus saib na. Ces thaum ntawd ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd thiaj li tuaj ces tuaj mus txog tom lub qab zeb tom no ces ua peb tug me nyuam tsov nplooj suab tiag ntag. Ces li cas los tus maum tsov no nws yeej yuav tsum los mus pw rau ntawm uas lub qab zeb no xwb xwb ces ua no tsis muaj teeb thiab ces cia ib chim Xaiv Tsu tuaj mus zov tua no na. Thaum ntawd mas Xaiv Tsu yeej muaj phom luam phom nim no tsib teg phom ko toos zoo zoo lawm ces yeej tsis ntshai lawm thiab ntag. Ces thaum ntawd ces uas yav tav su rov qab rau yav tsaus ntuj ntawd na Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd yeej tsis sau nplej lawm no, nkawd los mus noj tsuag tsuag ib leeg ob peb khawv mov qhuav tag xwb ces nkawd txawm los mus nyob ib chim thaj tsam li 3 moos ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces nim no hauv teb ces niag teb do dus xwb ces koj yuav cia li mus ua chaw cia li mus ua lawj tej rau ntawm uas ze qhov uas cov me nyuam tsov ntawd nyob los ntshai tsam ib pliag koj tseem tab tom ua lub lawj ntawd xwb es niag tsov ntawd cia li nrov mlaug rau koj. Nim no tsov mas nws ceev ceev ne yom, ces yog nws los pem tej luag teb tej ntug teb los xwb ces koj yeej npaj phom tej tsam tsis yeej ces ntshai ces tsis tau luag ces kiag ntawm uas ntug teb ntawd los mus rau kiag tom lub ncov roob uas yuav luag ntxees rov qab rau sab nraum uas Xaiv Tsum nkawd lub tsev teb na ces ib nyuag qhov tej zaum deb thaj tsam li 30 40 mev thiab no na. Ces thaum no ces Xaiv Tsum thiaj hais tias deb li ntawd xwb ces nyaj nyob tim no tua yeej raug thiab ntag. Ces tav kiag thaj tsam li 2 moos ntawd xwb na, ces sab tim no ces cov quav nplej ces thaum ntawd mas yeej cog teb cov nplej siab siab xwb ces koj mus zaum kiag rau cov quav nplej lawm ces nyob qhov twg ntsia los yeej tsis pom koj lawm no. Ces Xaiv Tsu thiaj li npaj phom tsuag tsuag ces tav ntua thaj tsam 2 moos 3 moos ntawd xwb ces Xaiv Tsu thiaj txawm mus nyob kiag qhov ntawd ntsia ntawd rau tid ces nim no kab hais tias yog ib tug neeg maub sab tid los xwb ces koj yeej hnov cov quav nplej yeej nrov zuj zuag ntag no los mas. Ces Xaiv Tsu thiaj mus zaum kiag tib nyuag pliag tej zaum thaj tsam li uas nim no 40 50 nas this mus rau 1 xuab moos ntawd xwb ntag, ua ciav txawm hnov maub cov hav nplej zuj zuag zuj zuag zuj zuag los ntag no na. Xaiv Tsu nyob tim no ntsia ces pom tshwm nraub qaum ces txaij zees txaij zees txaij zees tid los ze zus ze zus ze zus rau hauv lub qab zeb hauv lawm ntag. Ces thaum no ces yuav tua los koj pom lub niag nraub qaum tshwm txaij zees txaij zees xwb thiab ib nyuag qhov deb tsawv thiab ces koj tsis tsom chaw tuag zoo ces tsis tuag thiab lauj. Ces Xaiv Tsu txawm nyob tim no ces nim no yawg txawm hais tias cia yawg khob cav seb tus tsov ntawd puas nce mus rau saum lub pob zeb saud mus xauj no na. Yawg txawm dam kiag tau ib tug nim no me nyuam ceg ntoo luaj nkaus uas loj zog ntiv taw xoo lossis luaj nkaus dab teg ntawd no ces yawg txawm muab coj los mus khob kiag ib yav niag cav tog cav taws kub hnyiab ntawd nrov nkawj nkawj no ces ua ciav niag tsov ntawd txawm lem kiag ntawd nce kiag mus rau saum lub niag pob zeb saud tiag. Tsis paub hais tus tsov ntawd mus nyob rau saud mas zoo tua tsis zoo tua, saud tib tug mas huv siab txaij zees dawb paug ho txaij nraug zees saud xwb. Xaiv Tsu rau ntua rau nruab tso, rau ntua rau qab caj dab ntag no na, chaw tua npua ntag, teb rau tag nrho ces pom niag tsov ntawd poob nrov fwj rau hauv uas qab zeb lawm ntag. Ces thaum ntawd ces Xaiv Tsu ntsia qhov twg los qhov du lug no na, tsis pom li lawm ces ntshe tus tsov ntawd yeej poob rau hauv qab zeb lawm ntag. Tsis tau luag thiab ces nim no yawg rov qab los mus tsev, rov qab los mus tom tsev teb tom no, tso tag kis sawv ntxov seb uas puas tau luag, tuaj mus saib seb puas raug xwb. Tiam sis li uas Xaiv Tsu tua ntawd mas yeej yuav tsum raug lawm ntag no los mas. Ces yawg txawm rov qab los mus tom uas tsev teb tom no ces thaum ntawd los mus rau yav tsaus ntuj ntawd ces niam Xaiv Tsu nkawd yeej tsis ua teb na, los mus nyob tom tsev teb tom no ces yeej kaw qhov rooj khov khov ua mov tej ces tsaus ntuj ces pw. Ces thaum ntawd los Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd tuaj ntawd na ces ho tsis cab ob niag nees tuaj thiab ces ob lub nkuaj nees ntawd los yeej tso ob niag rooj coog cuab lug tsis kaw li ntag no na. Ces Xaiv Tsu nkawd ob niam txiv nkawd los mus pw kiag tib nyuag pliag tej zaum hais li ntawd ces ntshe tav thaj tsam li 9 moos 10 moos ntawd xwb ntag los ces xob txawm pib quaj ces ntuj txawm los nag lawm, los nag ces tsis yog los me na, los zig zuag zig zuag zig zuag ces los nag loj loj tas zog lauj ces ntshe tim uas nim no lub niag qab zeb uas Xaiv Tsu tua tsov tid na ntshe sab tid ces ntshe xau nag lossis dej nyab tej, dej ntws los ces ua kwj deg tej ces ntshe dej los ces tus tsov tid thiaj li coj cov me nyuam tid los ces thiaj los mus nyob hauv Xaiv Tsu nkawd ob lub nkuaj nees no na. Ces thaum no mas nim no ntshe Xaiv Tsu tua puag tim ob lub qab zeb tid ntshe yeej tsis raug. Ces Xaiv Tsu nkawd yeej tsis hnov li na, hmo ntawd ntuj yeej los los nag ces tsov los maub hav nplej los los koj yeej tsis hnov li, yeej nrov zig zuag zig zuag zig zuag ces hmo ntawd nkawd ob niam txiv nkawd pw ib hmos kaj ntug tag kis lawm, tav caij ua ua tshais kiag ces niam Xaiv Tsu txawm sawv los mus. Thaum ntawd mas cov niag laus txawm tau luag tsis tau luag los nyob hauv vaj hauv tsev lawv yeej sawv ntxov ntxov na, qaib qua thawj tsig kiag xwb ces lawv yeej nquag nquag ces lawv yeej sawv ntxov ntxov, ntshai teb chaws hais yus thiab ces yeej nquag yeej sawv ntxov ntxov ces niam Xaiv Tsu yeej sawv los mus ua tshais rauv taws tej tw taws tej, nim no ua mov cia tej tib si. Ib pliag no kaj ntug txoog ces ua ciav Xaiv Tsu mam sawv los. Txawm sawv los mus ncab ncab duav ces thaum ntawd los kuj ho muaj hmoo thiab no los mas niam Xaiv Tsu sawv los ces ntshe nws yeej tawm tuaj mus tso zis thiab tiam sis nws ho tawm rov qab rau sab qhov rooj uas tsis yog nyob rau sab uas nkuaj nees ntawd na. Tiam sis mas thaum uas Xaiv Tsu sawv los ntawd ces yawg ho los mus qhib sab niag qhov rooj uas tom lub niag nkuaj nees tom no ces yawg txawm nim no ntsia ntawd mus rau tod no ua cas tug dab tsi dub nciab puv nkaus lub nkuaj nees tod thiab npaum nkaus li kaw nim no tus xob nees rau tod thiab ces Xaiv Tsu mam ntsia zoo zoo no tus tsov mas loj tsis loj twb los mus pw hauv lub nkuaj nees hauv no na. Xaiv Tsu rov qab kaw nkaus qhov rooj rau ces los mus lauj zog rab phom na. Thaum ntawd ces nim no niag tsov tod ntshe nws tseem pw tsaug tsaug zog no na ces Xaiv Tsu rau ntua tom no teem ncaj ncaj rau tom no ntawd rau tod ces yeej thaj tsam li xyov puas txog 10 mev no los. Rau ntua rau nim no nruab pliag ces tag rau ces niag tsov cia li nti huam leej huam ceem tod no na. Tsis paub hais thaum ntawd mas lub nkuaj nees mas co qis txoog tod xwb ntag. Tiam sis mas lub nkuaj nees tod ces tsis hais thaum koj cab nees los sis nim no tus tsov ntawd nws nkag mus los uas tsiaj dab tsi nkag mus na, Xaiv Tsu yeej muab uas sab saum lub qaum qhov rooj na, lub qaum rooj coog saud Xaiv Tsu yeej muab ntsia lossis muab pav ob peb niag ntoo rau sab saud ces mus ces yeej tau khoov me ntsis. Ces thaum no ces niag tsov teb teg tod tuaj tawm plaws tuaj tiam sis ho tsoo tsis dhau lub qhov rooj ntawd ces ntshe Xaiv Tsu tua raug tus tsov ntawd mob thiab ces ntshe nws uas nim no ua li hais tsis muaj xab tib lawm thiab ces Xaiv Tsu rov qab loos ob peb teg tom no tuab ntws rau ces ntshe thaum ntawd Xaiv Tsu tua muaj li plaub tsib teg nkaus no na ces ntshe tus tsov tod zog ntaug kiag lawm. Nyob tom no ntsia ces niag tsov yeej qis kiag lawm no mas nws yeej zaum ntua lawm ces thaum no ces Xaiv Tsu saib zoj nim no raug tus tsov tod sab lawm ntag ces yawg thiaj tawm plaws mus rau sab nraum no ntag no na. Thaum yawg tawm plaws rau sab nraum no ces tsis paub hais tus tsov mas ua nge nge hauv ho ob sab tes mas tseem khawb uas lub nkuaj ntawd mas muaj ceem tsis muaj ceem li ces Xaiv Tsu xuas phom pheev phoov pheev phoov rau ntshe muaj li 10 tawm phom nkaus ntag no lauj. Ces tus tsov ntawd mam li tuag kiag hauv nkuaj hauv ces Xaiv Tsu mam li nam ntiag mus txog ntua tom tus tsov tod ces peb tug me nyuam tsov ces pw tib pob ntawm qab plab ntawd no na ces tus tsov tuag tib pob tib tug zoo nyoos ntawd ces niam Xaiv Tsu mas tshee ho Xaiv Tsu mas tsis paub hais thaum ntawd mas txog siav tsis txog siav ho xyu hlob xyu yau li xwb ntag. Nkawd nres nres ib nyuag pliag ntawd ces tsis tshee lawm ces nkawd mam li cev tes mus kov nim no mus xuas niag tsov ntawd mas loj tsis loj lauj. Xaiv Tsu mam li saib zoo zoo seb qhov uas nag hmo Xaiv Tsu tua raug qhov twg no na, dub laug tsis pom ib qho qhov twg li ntag. Ces thaum no ces nim no Xaiv Tsu thiab niam Xaiv Tsu nkawd mam li muab niag tsov ntawd luas ces muab cov niag nqaij, thaum ntawd mas yog cov niag nqaij nyoos xwb no, muab ib co niag qha tso puag pem tsev teb pem no ces ntes tau peb tug me nyuam tsov ntawd thiab nim no thiaj muab cov nqaij nyoos ntawd ev ib co los mus nram zos ces hais tias tua tau niag tsov pem lawm. Ces coj cov niag me nyuam tsov los txog ces cov niag laus neeg lawv thab niam pub nim no muab cov nyuam tsov ntawd coj los mus yug hauv zos na, hais tias tsam ib pliag coj los mus ces lawv lub zos ho muaj nim no tej laus thaum ub mas lawv hais tias kev xyob txhiaj no na, tsam ho coj tau tej niag kev xyob txhiaj ntawd los mus rau hauv lub zos ces lub zos ho yuav muaj yam dab tsi tsis zoo tshwm sim thiab ces lawv cia li muab peb niag me nyuam tsov ntawd tua noj tag lawm. Tom qab ntawd los ces nkawd thiaj li rov qab cab tau nkawd ob tug uas nim no xob nees coj mus ris nplej puag pem tshav uas nim no puag pem teb pem los ces nkawd mam li ua tas nkawd chim teb ntawd ces nkawd mam rov qab los mus tsev no na. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas tham txog Xaiv Tsu thiab niam Xaiv Tsu nkawd qhov uas nkawd tua tsov xwb, pem uas nkawd cov teb nplej pem xwb. Kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb na mog. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv, cov phooj ywg, cov kwv cov tij sawv daws, txawm hais tias kuv ho yuav tham qhov twg yuam kev lawm los nej sawv daws nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Es hnub no ces kuv tsuas los mus ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb. Es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm.